Caro lamo sarek manantiang adaik, Mak, eh. Ah, iyo. Pakaian kain putiah sakabuang. Oh, awak jo inyiak dulu, disuruah mambali pisau. Pisau. Pisau cak garapu basaruang. Bareh sasukek ulak aliang 10 liter. Sasukek ulak aliang. Oh. Bareh tu, 10 liter di sino tu. Oh. Ikua, bisi lo tu. Ah, bantuak. Oh, bantuak, bantuak ulak aliang tu. 10, tu nan ulak aliang tu. Ah. Tapi bisi bawah bisi, ya? Ah, yo. Kain gani sakabuang. Ah, guno kain gani pitih. Katutu awak 50 rupiah. Tahun? Wah, ketek baru mamakai baluik, nan mancari baluik. Ha, malukah den untuak liau. Untuak pambali tu. Pambali tu. Ha, ko inyiak, den ka baraja inyiak. Ha, ja ko syarat lo. Jadi nan ampek ko syarat yang banamo ko. Namo no nan partamo syariat, nan kaduo hakikat, nan katigo tarikat, nan kaampek makrifat. Pandiri alih. Nah, nama nan badiri, nama nan tagak. Nan badiri dalam, nan tagak di lua. Ah, di ma awak badiri? Ah, tu tu. Wajah tu. Ah, nan badiri dalam ko, Mak? Nan badiri. Tu Allah. Nan tagak nan lahia, nan badiri nan batin. Lain ko, Mak, yo? Badiri nan tagak lain ko, yo? Ah, lain. Tagak. Wah. Di tanah nan sabingkah awak tagak. Tanah ko harus minta maaf awak dulu. Ado doa tu untuak tanah. Ndak sambarang sajo doh. Tanah kipijak, kiantam aia. Iyo. Ha, minta maaf kena. Awak katincak tu, ah, katincak di pungguang tu. Ah, harus minta maaf. Ado doa, ado doa aja di inyiak den doa sono. Cuma nan di inyiak den ko ado bakaputusan. Bakaputusan di inyiak. Silek-silek lain ndak doh, ndak. Jadi urang nan baraja kini nan taralak cakak tuo ko, kalau lah sampai ka gunjai no lah mandoa, lah bangkek syarat nan kaduo, mandoa, en agiah duit tu. Ah, doa tu. Ah, ko doa. Dari ma awak, ka ma awak, sia awak, dan sadang di ma awak. Sia nan sabana awak. Ha. Nan sabana awak, nan mangecek-ngecek. Ndak ado nan ngecek ko, ko ndak awak lai ko. Jasad ko. Ah, sia malatakan ka dalam jasad, tantu Allah Subhanahu Wa Taala. Banyak kaji, banyak kaji. Cuma nan kecek syariat hakikat tarikat tu kan itu. Jadi langkah nan ampek itu namo no. Langkah nan ampek, langkah nan ampek, itu namo langkah. Ya. Urang tagak alih tu, ya Allah lah. Tagak no pesong. Sinam no pesong-pesong. Ndak bisa dia, Mak. Ah, ndak puta-puta. Tibo siko pesong no, tibo siko pesong no. Ah, tu tagak alih namo. Ah. Jadi awak tagak nan ampek syariat, hakikat, makrifat. Badiri aku dalam kulimah. Ah, tu ni dalam. Ti silek ko umpamo kaji diri sabananyo, Mak, yo? Bakaji. Ah, cuma di awak kalau awak ka baraja, baolah limo kapeh nan baraia, nan masak, lumayan ciek. Ah, guno limo kapeh, sudah ibala mantun, iparagoan ka anak nan baraja. Baa mancaliak limo kapeh? Kan titiak aia liua. Yo. Titiak liua, titiak liua mancaliak Allah, mancaliak Muhammad. Mancaliak kapandaian nan kiparajai. Nah, minta kapado Allah baka lumayan. Nah, ko doa. Imbacuan tu. Ah, iriang demi ko tu. Iriang kan. Ah. Iyo batua-batua ka baraja. Lai ka parentah nan duo lai katuruikan. Parentah hanyo, parentah Allah jo Rasul. Nan tak buliah awak malawan tigo, ka ibu, ka bapo, ka guru. Tu parentah Allah jo Rasul wajib. Untuak awak, untuak awak tu. Bayanganlah, 17 kali awak baco Allahu Akbar sahari samalam. Untuak awak. Utang bagiah itu. Bagiah utang dari Allah ka awak. Harus kito bayia. Baliau ndak mintak. Ndak ado lah mintak. Utang, utang ndak batunggu, itulah utang ndak batunggu. Cuma sadar lah diri awak. Ha, sadari diri awak. Baso awak utang ka Allah. Allah antaro kito ko, maaf, antaro kito dakok. Jauah dak bantaro, ampiang dak badakokan. Kito dijago oleh malaikat, barampek malaikat. Malaikat ko ndak makan, ndak minum-minum, manjago awak. Kan elok malaikat tu. Harus. Ha, kajilah sia urang namo-namo malaikat tu. Ha, harus pi paraja elok. Lalu, ndak ado takuik, ambo surang siko tu rimbo gadang dah. Sabaliak. Ah, ndak ado lukang dia, Mak? Ah, ndak ado. Dan di rimbo gadang, ambo baparak, kalau tangah hari tu lah, mangalai tu, kadang lalu tu lah, mangecek-ngecek lu urang, urang ndak ado tu. Tapi ngecek-ngecek tu. Ndak ado tu takuik. Bajalan malam sagalo biaso se tu. Tapi awak kan pangiriang. Allah kan jo awak, tapi katahuilah. Masuakan kaji sakecek. Basalawat ka Nabi banyak kalilah, basalawat ka Nabi. Ciek awak salawat ka Nabi 10 baleh. Ya. Sangka malaikat basalawat ka Nabi. Itu urang mangaji, ambo ndak pandai mangaji. Nah, tu mah itu, basalawatlah ka Nabi. Akan dibawo Nabi tu ka tampat Nabi lah jamin saluruh. Nan lain-lain ndak ado jamin, cek Nabi mah nan jamin. Nabi Muhammad. Ha, tu kaluntuang. Nan lai kana jo. Ha, jadilah. Ha, taruihlah carito. Ha, kan carito. Pukul 2 lah pi kan.